Better show me our page 11. Uyinkosi uThixo wethu ukuzibele nezikholelo. Akuba sivukeleka kuyo singaphulaphulanga lelizwi likaYehova loThixo wethu lokuba siyabe imithetho yakhe ebiyileyo phambi kwethu. Lohlwaye Yehova kodwa ngokufanelekileyo kungabi ngengqondo yakho. Hlezi ngenzi incane. Basithi khamela sinaso isono siyazikhohlisa inyaniso engabikho kuthi. Kodwa xa sifumana izono zethu ulungile yena kanjalo ukuze sikholela sihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathanda usibale siwele siyasiyala kwindawo ngendawo. Baba sivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu. Ngokuba singasiyalani sisifihle kusweni kwethu abadabonke. Boba wethu wasezulwini. Koko sena kuzikela ngenhliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo ukuze sisixolela kwazo ngabubele lakhe netafula lakhe linambaso. Ngabo apha fanele ndiyalithandaza ngiyala nonke lina lekhoyo apho baba niliphelele ngenhliziyo elungileyo nelizwi elulamileyo sesiqalweni sokuphelelwa sezulwini sisithi endizawufunda ikhwaya isifundele ukuba undixolele kwisithanza ngasinye. Ndawufunda mna ikhwaya ikhokhele rhabete xa sisithi bawo ndixolele. Bawo ndingumntwana wakho noko ndonileyo ndiyalinda phambi kwakho. Ndonena ngengcinga ndade ndagqibelisa ngemisebenzi. Ngoko ke ndifanele ukubulela ndonena ngobundi bam. Sezo sono sisenzileyo ngokuthathaka bethu. Zenza ukuba wathi wasezulwini ngenxa yakuYesu Kristu Nkosi yethu.
nomsindisi wethu odumisekayo.